Assalamualaikum Bapak. Perkenalkan, nama saya Perawat Panganjal. Di sini saya bersip dari pagi pukul 8 sampai jam 12 siang. Di sini saya akan melakukan tindakan untuk membantu Bapak melakukan napas dalam dan batuk efektif. Apakah Bapak bersedia? Baik, pertama saya dudukkan terlebih dahulu ya Pak. Pertama Bapak tangannya didadain, kemudian lakukan seperti saya, tarik nafas lewat hidung, keluarkan lewat mulut. Lakukan sebanyak 3 kali. Baik Bapak, lakukan sekali lagi. Tahan. Sekali lagi. Tahan. Ini Pak, batukan. Minum dulu Pak. Tindakan kali ini telah selesai. Untuk sekarang duduknya mau kayak gini atau kayak semula? Semula. Siap, terima kasih Bapak. Saya izin pamit keluar. Terima kasih.